maksudnya menghadiri kebun surga. Kenapa? Karena di hati-hati beliau ini ada mahabbah yang kuat dengan Nabi Muhammad. Nang mahabbah tu, Bib, nang luar biasa. Almarhum Aam Ahab. Mahabbah itu cinta dua Nabi tu pian bah. Itu cinta lawan Nabi, jambatan sampai cinta kepada Allah. Kalau orang mencintai Nabi, hakikatnya ia mencintai Allah. Walaupun Nabi Muhammad itu lain Allah, tapi kenyataannya keterjadian Tuhan itu kepada Habibuna Muhammad. Karena gerakan itu, karena sir, nur, madad, berkat Nabi, kada mungkin terkumpul sini, kada mungkin Pak Haji Pem. Ceramah selanjutnya yang kita tunggu-tunggu dan kita nantikan, insya Allah akan disampaikan oleh guru kita yang mulia, Kiai Haji Muhammad Zafaruddin. فعليه فليتفضل مشكور. صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yang ulun muliakan para habaib dan syaraib, wabil khusus Habib Abdurrahman Syihab, kemudian Habib Zainal Abidin bin Abdullah Al-Habsyi, kemudian Habib Aulia bin Sahil bin Yahya, kemudian Habib Sogi Al-Asgaf dan para habaib yang lainnya. Kemudian yang ulun muliakan para tuan-tuan guru barataan, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Jamaluddin, S.Ag., dan guru banyak lagi yang lainnya ini ulun kada tahu hafal sini. Mudahan guru-guru kita, habaib kita barataan panjang umur, sehat walafiat, kabul hajat, dan mudahan barakat sidin sabarataan kita masuk surga. Yang ulun muliakan yaitu para ketua masyarakat pemerintahan. Di sini ada anggota dewan, jua bapak polisi dan bapak tentara, dan juga wabil khusus lagi yang kita hormati, kita muliakan, yaitu Al-Mukarram Bapak Guru Bapak Haji Jumidi atau alias Pak Haji Pem sakaluarga, juga Pak Haji Jali, Haji Ian atau Haji Suryansah. Mudah-mudahan kita doakan sidin panjang umur barataan, sehat walafiat, dan mudah-mudahan beliau bertambah sugih dunia akhirat, sehingga masjid dan pondok pesantren yang beliau bangun menjadi berkah dan megah, dan santrinya menjadi orang-orang alim besar barataan. Yang ulun muliakan, wabil khusus qari yang membaca Quran, ada ingat tadi, dan para pemukul-pemukul terbang, penyair-penyair, pecinta Rasulullah, juga yang ulun muliakan hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah sabarataan, pian barataan min ahli surga barataan. Jamaah sekalian rahimakumullah, ulun kada panjang-panjang karena kita sudah dari beliau-beliau tadi, guru kita Habib Abdurrahman itu jelas sudah, Guru Jamal jelas juga, dan nur semuaan yang dibacakan sidin. Kada lain lagi, beruntung malam ini kita berkumpul orang-orang soleh. Pak Haji Pem orang soleh, Haji Ian orang soleh, Pak Haji Guru Jali orang soleh, barataan ni orang soleh barataan. Makanya beruntung malam ini, insya Allah, insya Allah pasti bilanya kita bulik, dosa habis diampuni Allah. Doa kita jangankan diucapkan, di hati aja dikabulakan oleh Allah. Kenapa? Karena ulun melihat dan ulun merasakan di sini luar biasa barakahnya, luar biasa. Ulun semalam ada ke sini, guru lah, kurang bisa adalah berapa bulan kita semalam. Nang kita kasih semalam tu ada kalo. Itu ini belum apa-apaan lagi. Begitu ulun malam ini ke sini melihati ulun anu model tenganga melihat ini luar biasa. Ini luar biasa, ini masjid di kota ini luar biasa. Luar biasa. Nah, ditambah lagi kini tuh pondok pesantren tuh sudah diulah sidin. Ini Pak Haji Pem bubuhan CS sidin luar biasa. Nyaman banar di sini, alhamdulillah. Nah, ulun ulahakan kita rumah sebiji, siapa tahu mau anak bini anum di sini. Untuk berkahnya luar biasa. Ujar Nabi, "Idza marartum biriyadil jannah," bila ikam malati kabun surga, farta'u, nikmati, pian beruntung sudah di kampung sini. Kada ngalih-ngalih handak ke Martapura, kejauhan pian, ka Pamangkih kejauhan, apalagi ke Hadramaut. Sini aja dulu, tuntaskan di sini. Mumpung ada walinya nih, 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 nih walinya nih. Mana Pak Haji Ian, mana? Tuh, tuh untung banget tuh, wah, luar biasa tuh. Nah, nah, alhamdulillah. Ini untung banar, ayo. Oh, saya, luar biasa ini. Luar biasa guru jamaah lah. Luar biasa. Jadi hidupakan ini, hidupkan. Kenapa ini kebun surga? Kebun surga, surga tuh kada jauh, parak aja. Ini kebunnya. Kenapa? Karena nang membangunnya pian sekampungan bubuhan. Ini apa ngarannya, kampung apa ngarannya ini? Kota Bangun, iyalah. Ini pecinta Nabi Muhammad. Habaib banyak di sini, tuan guru banyak di sini, urang soleh banyak, nang bakaramat pian di Kota Bangun ini banyak. Karamat itu apa? Kemuliaan. Itu nang bahadang bekumpul tu bubuhan Kota Bangun tu lah. Pak Haji Kuak dulu sekumpul bahadang. Arwah Haji Jahrani di situ. Urang sini pian di Muara Muntai banyak kesanaan jua. Bu Anang Tinggi siapa sih? Pak Haji siapa dulu tu? Haji Rasidi. Itu urang di sini banyak bakaramat yang bujurlah, banyak bakaramat kemuliaan. Ngalih pian hati. Nang kaya mencari nang bubuhan kaya sidin ngalih. Wali sorangan membangun berdua bertiga. Ini mungkin berapa miliar nih Pak Haji? Berapa miliar nih, banyak lah. 8 miliar itu nang terhitung, belum nang kada terhitung lagi ya kalo. Nih sini nih, takurus-kurus awak sidin memikirakan jua. Kurus aja kaya itu, apalagi lamaknya kaya apa kira-kira. Pak polisi alhamdulillah. Nah, luar biasa penjun, oh, sampian Jawa. Pasti ada yonya itu pasti sudah. Nah, kada gagampangan pian barkahnya. Jadi kita di sini sebujurnya menghadiri kebun surga. Kenapa? Karena di hati-hati beliau ini ada mahabbah yang kuat dengan Nabi Muhammad. Nang mahabbah tu bib nang luar biasa. Almarhum An Ahab. Mahabbah itu cinta dua Nabi tu pian dah. Itu cinta lawan Nabi, jambatan sampai cinta kepada Allah. Kalau orang mencintai Nabi, hakikatnya ia mencintai Allah. Walaupun Nabi Muhammad itu lain Allah, tapi kenyataannya keterjadian Tuhan itu kepada Habibuna Muhammad. Mungkin gerakan itu kada sir, nur, madad, berkat Nabi kada mungkin terkumpul sini, kada mungkin Pak Haji Pem, kada mungkin kita membangun ini. Ini ada gerakan sudah, gerakan dari dalam. Sir. Nih kenapa jadi bergerak? Ada sirnya. Makanya ibu-ibu ketika ulun itu pasti ketawa melihat dalamnya sidin. Sirnya. Beb, kalau bahasa anu tuh sinyal. Ada sir. Pian tahu lah, urang bawarungan tu rancak. Bawarungan tu kan betatai pasar, betatainya. Tapi kadang-kadang kita katuju ke situ, padahal harga sama, barangnya sama. Kadang-kadang harga urang katuju situ. Kenapa guru? Ada sirnya. Tergantung sirnya. Sementara Pak Haji Pem, Pak Haji Ian, Pak Haji Gali asik di sir itu. Ini Pak Bib ini ada tahu soalnya, sidin tahu kalau kaya apa sih kan? Bila bertamuan tuh ranai sidin kaya itu nah. Memikirakan sidin sirnya itu. Ada ulun memikirakan jua kaya apa supaya kawin dua, anu lain dirinya. Kada kawa menerima sir kecuali ahli sir jua. Sirrul asrar, sirrun nubuwah, sirrullah wa nabiyuna Muhammad. Ada nabi, ada Rasulullah. Hidup hanya orang-orang yang picak dan kada melihat saja adanya kehadiran Rasulullah. Nabi yang hadir, hadir nih nah. Walaupun di luar mendangarakan hadir jua ngarannya. Oh, aku kada kawa hadir ke sini. Melihat strongking ya streaming. Dia melihat jua ngarannya hadir jua. Terbuka. Nah, Allah maftah alaina futuhal arifin. Futuh, bukan butuh. Futuh, terbuka. Terbuka rahasia. Ayo, pikirakan. Di sini hutan dulu. Hutan kalau hutan lah. Disulap modelnya jadi terang benderang, ada masjid, nur. Lain hutan lagi, nur. Nur pem. Nur jali. Nur. Banyak tuh nurnya di rumah basusut. Dan tambah lagi. Ayo, Bang. Dia berani. Lu kada gagampangan. Ini jembatan. Kenapa membangun pondok? Supaya disayangi Nabi Muhammad. Kenapa membangun pondok? Kenapa membangun masjid? Supaya disayangi Nabi Muhammad. Itu tahulah pian. Kenapa Nabi Muhammad sayang lawan kita? Karena di Nabi itu ada ngarannya sayang. Nang sayang di Nabi itu hakikatnya sayangnya Allah. Berarti kalau kita memaraki Nabi, disayangi Allah, Nabi, Nabi itu hakikatnya di situ wadah sayangnya Allah kepada kita. Sayangnya Allah kepada kita lewat Nabi, akhirnya Tuhan menyayangi kita. Di mana andaknya? Lewat sayangnya Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini bulan Maulid. Mudahan anak kita masukkan di sini kena berataan. Nah, halus-halus dulu masukkan. Ini belajar Quran, di sini belajar macam nur semuaan. Ulama warasatul anbiya. Urang alim tuh kenapa? Karena inya ada nur. Jadi makin kita mengaji, makin kita menampakkan nur Nabi. Ilmu tuh nur, ilmu Nabi. Ini Habib Abdurrahman membawa ilmu Nabi, Guru Jamal membawa ilmu Nabi, Pak Haji Pem membawa ilmu Nabi, membawa kebisaan Nabi. Jadi kitanya ke mana-mana aja kada kelupaan dengan Nabi. Kenapa? Nabi kita, nurnya Nabi meliputi kita semua. Walaupun Nabi kita di Madinah, walaupun Rasulullah di bawah kubah hijau, tapi nurnya Nabi, ilmunya Nabi, pancaran Nabi sampai kepada kita barataan. Merasalah kita. Iya, guru, jar Habib tadi, ini urang nang bapikir, nang tahu bahwasanya kita ini membawa ke sana kemari ini membawa rahasia Muhammad. Rahasia Nabi yang dibawa kepada kita ini. Kita babacaan membawa rahasia Nabi. Fatihah yang kita bawa, Fatihah Nabi. Ilmu, ilmu Nabi. Bisa baca kitab, itu ilmu Nabi. Bisa mengamalkan kitab, itu amalan Nabi Muhammad. Untung banar kita beisi Nabi Muhammad. Beisi nur sebijian. Nah, kalau sudah di kabun surga, maka insya Allah kita berataan masuk surga. Ulun yakin aja, ini nang hadir, ini nang berataan nih, ini ahli surga berataan. Mudahan panjang umur sampai 125 kena beumur. Nyaman mun panjang umur lagi sampai 100, kawa menambahi dua bini. Nih, nah ulun nih, doakan mudahan kawin lagi pian. Kan gampangan nih Pak Polisi, pian mesti dua bini kan, sikung aja. Umur sampai 170 pian. Urang matian pian sorangan aja lagi ya kan. Berkat. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal maghrib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya yang disebut dengan Jamalullah? Yaitu keelokan Allah huwa Sayyidina Muhammad. Nur Nabi Muhammad memancar bil masyariq wal magharib. Marhaban, ahlan wa sahlan. Setiap hari kita mengucapkan marhaban ya Rasulullah, marhaban ya Rasulullah. Nih Habib Abdurrahman pernah di makam Majzub, di makam itu. Ke sana kemari, oh Rasulullah aja. Guru Jamal kada kehitungan lagi jua. Ulun sibuk maurusi bini ulun supaya pinandu lawan Jamalullah. Mau tuh inya milingan kawin. Kan gampangan kan, Bu. Bauntung kita malam ini, bauntung banar, bauntung banar, untung banar kita ada pondok. Urangnya ahli nur, inya boleh kada kawa aja, Pak ai, kada kawa langsung kita kepada Tuhan. 15 menit lagi selesai lagi kita. Kita ini kada kawa langsung kepada Tuhan. Urang nang pintar itu bukan minum Tolak Angin. Bukan minum apa aja, urang nang pintar itu urang nang pinandu. Dengan apa? Dengan supaya inya tuh bisa menembus kepada hadratullah. Kayak apa caranya? Liwat Nabi Muhammad. Mun Nabi Muhammad senang lawan kita, kena sidin baumpat madat. Cara menyenangkan Nabi, membaca salawat, sembahyang, kita beribadat, nurut Rasulullah, qul in kuntum, termasuk menyekolahkan anak di pondok supaya apa? Supaya kenal dengan wujud Nabi Muhammad. Kan, Bu? Untungnya kita. Bu. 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 Mana jandanya? Bu. Bu lah. Ini kan rancak Guru Jamal lah. Nang ini kita berikan pulang, kita sampai di pulang baju mana? Biar dia supaya paham kita nih. Ulun nang belum paham tambah. Nang rancak batapasan siapa? Yang rancak batapasan pakaian bibinian kalau, Bu. Betapas. Bahasa Inggris laundry. Apa, lan? Laundry. Sampian Jawa kah? Hah? Agama kereba. Deceng-deceng lah. Tu Guru Jamal orang Bugis jua. Nggih. Musalah mendaftar beliau. Sampian kalau betetapas, kira-kira imbah basah handak karing lah banyu tu. Baju kita ini kita tapas, kita airi kan, direndam, kita parah. Sekarang kita jamur kada? Ka mana pian menjamur? Nah, paham sudah pian. Menjamurnya ke cahaya, jangan menjamur ke mataharinya. Tampar nih. Menjamur ke mana? Ke cahayanya, boy. Iya kalau, Bu? Bukan ke mata. Kenapa kada ke matahari langsung? Kenapa? Kada sampai. Lawan jua hangit, sampai ke bulu ketiak hangit dia hancur. Bujur, Beb. Inya Allah Ta'ala menggunakan matahari itu wasilah jua, Beb, ai. Ilaihil wasilah ibtaghu ilaihi. Mana ada orang menjamur pakaian langsung ke matahari. Wuh, ke matahari. Langsung hancur. Butuh hangit. Pikirakan kata-kata saya ini. Tapi kita diberi wasilah menjamur ke mana? Ke sinarnya, bujur kada? Kalau matahari aja kada kawa langsung ditembus oleh orang kita, padahal matahari itu makhluk. Bagaimana dengan Allah, lain makhluk, kawakah langsung menembus Allah? Kada bisa. Mun langsung-langsung kepada Allah, cahayanya, kada ada cahayanya, kada sampai. Nah, kada sampai. Cahaya matahari, ya, itu kawa langsung berhubungan dengan mataharinya. Betul kada, Bib? Yang kawa berhubungan dengan Allah, cahayanya. Siapa cahaya Allah? Sayyidina Muhammad. Muhammad Nurullah. ma hauta kullal alam. Kama qala Allah Ta'ala, qad ja'akum minallah nur. Allahumma shalli ala Muhammad. Nih, nang datang-datang ini, ini ahli nur barataan nih, ahli cahaya. Kita ini kada kawa langsung ke Allah. Lam yata'addani ahad. Tidak ada seorang pun yang bisa, kata Nabi, membalap aku nur berhubungan dengan Allah. Kita liwat Nabi Muhammad saja. Betul, Beb? Ke mana masuk ke Nabi? Masuk kepada orang-orang soleh, orang-orang aulia. Nih, seperti Habibur Rahman, ini orang wali nih. Guru Jamal, wali jua. Ulun pang, doakan, mudahan kawin lagi. Nah, kaya apa pian? Nih nah, polisi datang, anggota dewan mana pian kah? Mana anggota dewan? Anggota dewan. Untungnya mau datang, mudahan pian jadi anu, presiden ini nah. Presiden perkawinan. Ini untung datang nang kaya ini. Pian bantu, pian membantu sama hakikatnya membantu Rasulullah. Ini zahirnya ya Haji Pem nih. Al-waliyu bil zahir wa huwa nabil batin. Zahirnya Haji Pem nur nang bergerak dalam sidin tu hakikatnya dalam pian kaya itu jua. Bujurnya halus, tapi dalamnya ganal Pak Haji Pem ini, ganal, tore. Coba sampaikan Pak Haji Pem. Nang dalamnya maksudnya. Oh, berkah banar kita malam ini. Ulun kada kaya ini, berapa malam berceramah kaya ini, ucak-ucak malam ini aja nih. Karena malah orang soleh berasaan luar biasa. Nah, sudah cukup aja dah. Kena pulang sambungannya. Itu Nabi sekali lagi. Ini pamungkasnya. Nabi itu lah nang kawa menyambung lawan Tuhan langsung tuh Nabi Muhammad. Kenapa? Karena sempurna. Allah bertajalli kepada Nabi sempurna. Ji Samsu. Kamil, sempurna, kamilun, sempurna. Nang lain kada sempurna. Nabi kita jangan sempurna, Bu. Bangga kada lawan Nabi kita? Allahumma shalli ala Muhammad. Iyalah, Bu. Sempurna. Sempurna. Sempurna kada? Sempurna. Nabi kada pernah berdusta. Nabi kada pernah sifat kekurangan. Nabi kalau berkata dari Allah langsung. Kada pernah salah Rasulullah. Mun sidin malihati, sidin Nabi kada pernah berjalan begini-begini, kada pernah. Mun kita Pak Haji Pem lah, ulun lah. Nah, mun Pak Haji Pem masih kaya ulun aja pernah aja. Nah, kenapa? Mencari janda, kasihan kita ini. Nah, Bu, janda tuh maksudnya jantung yang ada di dalam dada. Baru tahu pian kadanya janda nang itu pang. Mun nang itu tuh meliparakan bisa ai jua pang. Wih, wih. Iya, Bu. Nabi kita tuh nah, Nabi kita Muhammad lah, Bu. Senang kada Nabi? Senang kada? Senang kada Nabi? Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa kada senang lawan Nabi? Senang kada polisi? Siapa ngaran pian? Arya Komandano. Wah. Senang lawan Nabi. Ya, Pak. Nabi itu kalau berjalan kada pernah. Nah, lurus. Lurus. Berpengaruh, berwibawa. Luar biasa. Yang berjalan, tidak ada bayangan. Kalau beliau melihat ke bawah, sampai yang paling bawah. Kalau melihat ke atas, sampai yang paling atas. Tidak ada hijab bagi Rasulullah. Sampai mata Nabi, penglihatan Nabi, sampai ke hadrat Allah. Kada tedinding. Makanya Nabi kada pernah guring. Ora, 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 ora apa tuh? Ora pernah. Guring tuh bahasa Jawanya. Turu. Guring, guring, guring apa guring? Turu. Nabi Muhammad kada pernah guring. Ainahu yanam wa qalbuhu lam yanam. Mata Nabi kada pernah guring. Hati muraqib, muraqabah. Kenapa? Karena kaya apa handak guring, amun hadir Allah di wujud Muhammad, kaifa takhfa wa anta zahir, am kaifa taghibu wa anta raqibul hadir. Sallu ala Nabi Muhammad. Jalan. Melihat ke atas, melihat. Kalau Pak Haji, pandangaran kita ini. Pian mendangar, imbah pian begamat kada mendangar ya ulun. Melihat begitu parak dekat melihat, begitu pian sampai 40 meter ulun kada melihat lagi ulun pian. Rasulullah laisa kadzalik. Nabi Muhammad itu kada seperti itu. Rasulullah itu jauh atau dekat sama, sami mawon podo wae. Sama nang di parak, nang jauh, Nabi kada terdinding. Bahkan wujud Allah yang kita kada bisa melihat, nabi-nabi kada bisa melihat, tapi Nabi kita Muhammad hanya satu wujud yang melihat dan wujud Allah. Allahu Akbar. Allahumma shalli Muhammad. Bagaimana, Bib? Supaya tahu kedudukan Nabi Muhammad. Walaupun Nabi lain Tuhan, tapi Nabi Muhammad itu kejahiran Tuhan. Nabi kada gaib. Ada di sini, di awak pian itu ada Nabi Muhammad, ada sirnya, ada nurnya, ada sinyal. Sinyal di awak kita ini, sinyal Muhammad. Beruntung banar kita malam ini. Habib Abdurrahman membongkar masalah ini. Alhamdulillah. Nah, sudah, itu disampaikan dulu. Yang penting sembahyang yang ditinggal. Kasihan Nabi Muhammad. Mun kita ini ada nur Nabi Muhammad ya kita ada pencerahan. Jangan sampai kita kada sembahyang. Kasihan Nabi Muhammad. Nang sini umpat di awak kita. Nang sini nampak di awak kita. Lain kita ini. Sidin. Sidin. Jelas kah? Di surga berataan. Nah, rahmat berkat Nabi. Nah, berjalan nah, nyaman. Coba mun kayak ini lagu nah, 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 nyaman kalo. Ya. Nah, nah, nyaman kalo. Coba nang kayak ini. Nah, nyaman lah. Nah, nyaman lah. Ada rahmat. Nah, pertanyaannya, Pak Haji, apa yang nyaman dibawa mati? Yang nyaman dibawa mati apa? Ini guru ini. Yang enak dibawa mati apa? Ayo. Ayo. Nih, tahu, nambah, Ben. Jangan ketawa, Ben. Kenapa yang nyaman dibawa mati? Guru jamaah ada apa guru jamaah? Pun. Napa nang nyaman dibawa mati, Bu? Hah? Nah, amun secara hakikat itu nang nyaman dibawa mati amal ibadat, ya kah? Apalagi Nabi Muhammad nyaman dibawa mati, itu aja. Tapi amun handak begegayaan, nah, ini nyaman dibawa mati nah. Amun hidup ngalih kita. Makanya dibawa mati nyaman ini nah. Nyaman lah bin kada nemu hidup terus nyaman apa kita. Nah, kada nyaman. Jadi nyaman mati tuh. Nah, paham pian tuh ngarannya. Alhamdulillah, ulun malam ini takarubut dua buhan ahli surga berataan. Ini guru-gurunya mana nang pacang maajar sih mana? Ada yang sudah pian kah? Nah, alhamdulillah. Ini pepek luar biasa nih lah. Pian berhubungan terus ini karena pian sampai ke surga kena, alhamdulillah. Ya Bib lah, barakah ini kena mendoakan Habib nih Bib. Pian siapa ngaran pian, Bib? Wah. Oh, anak pian kah? Keponakan. Ini kan bapak pian datang sini nih. Kawan sekencing kena kawin, kita kawin lah sampai kita. Nah, itu juga yang disampaikan pada malam ini. Mudahan kita barokahnya berataan. Senangkan hati kita lawan Nabi Muhammad. Aida pian sampai ke mati kita lawan Nabi. Itu yang dibawa paspor, paspor kita satu menuju akhirat, Muhammadur Rasulullah. Paspor, Beb, paspor mesti ada. Hidup itu paspor. Mun kita kada paspor kaya apa? Mun Allah, Allah, Allah bujur aja. Tuhan Allah dari kita sudah. La ilaha illallah Muhammadur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Apa fungsinya Muhammad Rasulullah? Apa fungsinya wa asyhadu anna Rasulullah? Paspor untuk selamat dunia dan akhirat. Takbir. Allahumma sholli ala Muhammad. Kawin. Ujung ada, Beb. Tempel Muhammadur Rasulullah. Muhammad apa? Nah. Bamasuk. Nah. Nah, bamasuk. Supaya nyaman. Mun kada bamasuk, man. Pahamlah. Ini kita, ini Muhammad, bamasuk. Jangan ke bukit, kan lain. Nah. Ya kah? Itu nang kita bawa, nang kita bawa itu aja. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Ujar. Baru aja lagi kita masuk. Malaikat Munkar Nakir belum masuk lagi. Belum masuk lagi. Sudah berdahulu wujud Nabi, sir Nabi, pancaran Nabi ada dalam kubur. Gasan apa? Gasan buhan kita ini, Bang. Nih, ini nyaman gila, man. Iya, nyaman terus. Iya kah? Payat dulu lah. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Biar kurus, kada makan. Nang penting turut Nabi. Sembahyang jangan ditinggal, puasa jangan ditinggal. Besarkan Nabi Muhammad, Allah akan membesarkan kita. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena takut buaya terpisah dengan wujudnya Nabi Muhammad. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan saya kurus bukan tak makan. Handak bini lagi. Buah delima, buah kedondong, buah rambutan, buah manggis, buah binjai, buah durian, itu buah-buahan. Bigi salak, bigi rambutan, bigi durian, bigi binjai, bigi langsat, bigi limau. Itu ngarannya bigi apa yang paling besar? Pore. Yang melopo, bigi binjai. Bigi apa yang paling halus? Bigi yang halus pada lombok. Bigi apa nang lembut? Bigi palir aja. Tahu sih, tahu. Nah, Bu, nang ulun kisahakan ni bawa kena ke rumah, kisah Rasulullahnya, kisah sembahyangnya, kisah ibadahnya, kisah menuntut ilmu. Ini banyak guru-guru nuntut ilmu, fikih tauhid, tauhid, fikihnya Nabi, tauhidnya Nabi, tasawufnya Nabi, syariatnya Nabi, tarikatnya Nabi, hakikatnya Nabi, makrifat Nabi. Mim, ha, mim, dal, Muhammad tulisannya. Mim, ha, mim kepala, ha tangan, mim parut, dal batis, Muhammad tulisannya. Sembahyang, alif berdiri, ruku ha, sujud mim, duduk dal, Ahmad. Ya kah? Ya kah? Nah, sampai ke Nabi, sampai ke Allah kena. Itu nang dibawa. Jadi mumpung ada guru-guru sini nang pian kada mondok, anak mondokakan, pian jua belajar. Maminandui, maminandui, mengenal itu fikih, fikih Nabi, itu tauhid, tauhid Nabi, itu tasawuf, tasawuf. Nah, supaya hati kita ada itisal, berhubungan dengan wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Intaha. Itu disampaikan, ampun maaf lahir batin kalau ada kesalahan. Mudah-mudahan kita husnul khatimah barataan dan mudah-mudahan kita terkumpul di dalam surga lawan Nabi Muhammad. Kawa kena beh beragap lawan Nabi, bacium kita, bah kaya apa? Mun sudah basalaman dua Nabi, nah kaya apa? Karena kalau kita mencium bau Nabi, di situ cium, ada di situ ciumnya bau Allah Ta'ala di awak Nabi itu. Bau Tuhan juga ada Nabi Muhammad. Nang kada seumpamanya. Kaya apa baunya Tuhan tuh? Kada tahu kita. Itu ada Nabi Muhammad. Al-insanu sirri wa ana sirruhu. Nah, di sini andaknya. Wallahu a'lam bishawab, intaha min tera. Thank you very much. You understand? Yes. I am understand juga ya. Kuch kuch hota hai. Tahu kuch kuch hota hai bahasa India? Kuch kuch hota hai. Takucik lubang tahinya. Itu aja yang sampaikan, ampun maaf lahir batin. Wallahu a'lam bishawab, intaha. Sekali lagi kita doakan mudahan Pak Haji Pem berhasil, apa tuh, bertambah sugihnya dan disehatkan badan, duitnya banyak sehingga lancar. Ini Pak Haji Jali, Pak Haji Ian, mudahan lah semua kabul hajat dan kita hadir yang sugih barataan dan akhir umur kita ucap la ilaha illallah Muhammad di dalam nazar oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikuti ulun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.